هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى، والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا إسحاق بن إبراهيم، حدثنا معاذ بن هشام، قال حدثني أبي عن قتادة، قال حدثنا أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه على الرحل، فقال: يا معاذ بن جبل. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك. قال: يا معاذ. قال: لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسعديك. قال: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. فقال: يا رسول الله، أفلا نبشر الناس؟ أفلا نبشر الناس؟ فقال رسول الله: أفلا أخبر به الناس فيستبشروا؟ قال: إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. رواه البخاري. باب قول الله تعالى ko, sey en lora ɓaawo seɗɗa. Bukhari wi: حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي المصري. Abdullahi ibn Yusuf wi: أخبرنا مالك. Malik faqihul fuqaha'i yecci amin. Imam Malik jaɓi hadisol ɗo عن ابن شهاب, haa Muhammad ibn Muslimin, o jaɓi hadisol man. Wato Ibnu Shihabin laatake ɗum shekujo, o ɗon nder sheku'en Imam Malik. Ayi, ɓurna moodiɓɓe maako pat ɗum tabi'inko'en. Ngam man Ibnu Shihabin ɗo o tabi'inkeejo, o ɗon nder moodiɓɓe Imam Malik. Imam Malik wi naane wakkati ɓe yi'anno Ibnu Shihabin ɗo jannga ɗo, ɓe tammano ma o ginnaaɗo ma. Ase kalaldi kam anndal on ndi mooɓata. Haa sey nde Ibnu Shihabin jooɗi ɗo janngina. Nden Imam Malik faami nde Rabi'a moodibbo maako hoo'i mo, yaari mo haa Ibnu Shihabin. O wi totton on o faami kalali ɗo nder duniyaaru. Rabi'a to yehi janngi haa Ibnu Shihabin, to o ɓeddanan mo hanndeeji, sey Ibnu Shihabin wi'a mo o lorna keenyaaji. Banni, banni Rabi'a sey wi irin ɗo kam, janngirde ma ɗo kam, walaa mo mi yi waawata irin maare sey Malik ɓii Anas ɗo. An kala ko goɗɗo janngi fuu, sey dursa. Ɗo on kadi sanadi o hoo'i Imam Malik nde o ummi o yahan haa moodibbo maako, sey o hoo'i Imam Malik pukaraajo maako, o yaadi be muuɗum haa Ibnu Shihabin. Ibnu Shihabin janngini ɓe janngo, nde ɓe wari ɓe ɓeddan goɗɗi, sey Ibnu Shihabin wi ɓe lorna ɗi be hoore, sey Rabi'a wi ɗo kam sey Malik waawata lornugo. Imam Malik lorni hadiiseeji ɗi o janngini mo go pat, keenyaaji go pat be hoore. Zuhriyu wi, kanko on Ibnu Shihabin, o wi o tammano dursa hadiiseeji kombi 100 wakkatiyel gootel, lorna ɗi pat be hoore kam, o wi o tammano kanko tan Allah hokki ɗum. Sey woodi woɓɓe feere ɗon ɓaawo maako, ɓe heɓi irin ɗo man. O wi o ɗonno yi'a ɗo kam kanko tan waawata waɗugo non man. Sey nde Imam Malik wari lornani mo hadiiseeji be hoore, sey o faami, o wi'i, asee lallay woodi woɓɓe feere bo ɗo wara ɓaawo ton. To ngam man jannga lorna be hoore kam, kanjum woni janngirde man. Innamal ilmu bittafahhumi, ko innamal ilmu bitta'allumi, wal hifzi, wal itqani, wat tafahhumi. Anndal kam naa goɗɗo jooɗan banni tan ngal naata mo, o jannga man on be goonga. Nden ko o janngi fuu o dursa. Moodibbo wi, Ustaz Ahmad, Allah hinnu mo, o wi, a tammi yahugo haa deftere walaa. To an a nyayri ko ndey, sey to a maɓɓiti deftere nden a heɓa ko a wi yimɓe. E nyande a acci deftere man haa saare, ko a yehi haa deftere man nde walaa bo, ɗi walaa hoore. Sey noy? Ɗo kam a wartan pukaraajo na, ko a wartan a muukaajo, walaa ko a anndi? To ngam man ƙa'ida kam, innamal ilmu bit ta'allumi wal hifzi. Sey dursa bo. Banno Imam Malik yehi lorniri ɗi haa Zuhriyu man ɗo. Nde o janngi haa Zuhriyu go, Zuhriyu janngini ɓe, janngirde timmi, umman hoota saare. O wa'i dow puccu haa o dilla, Imam Malik siftori woodi ko ƴamtanno, sey darni mo ƴamti. Sey o yurmini Imam Malik haa ɓuri semmbe, kanko Zuhriyu go, o wi, "A yejjurun ɗum. Goɗɗo janngani, sey to ƴamti, ɗum jurumɗum masin." O yurmini Imam Malik, o yecci ɗum, o wa'i puccu maako, o hooti. Asee zamanuuru feere ɗo wara, to ɓe waranno jotta kam, be deftere man ma, sey to a diidi haa a waali fa. Ɗo ma diidol kam manngol ma, to a waɗi pamarol a heɓtataa. Imam Malik yurmi mo nde o ƴamti fa. O wi o ɗo jooɗa daga fajira haa kiikiiɗe. O ɗo jannga. Janngo banni, faɓɓi janngo banni, haa nduuɓu, haa duuɓi 2, haa duuɓi 3, haa duuɓi 4. O maanday way kanko ɗo o janngi huunde feere on nde o faamay, ko o janngi o yejjiti haa o ƴamta. Ɓe ɗo ɓadotiri, ko ɓe ɓadotiri be to bo, a yi wato kamɓe ɗo Allah waɗi ɓe ngam haala annde ɗo man ta majja. Lebbi 2 be nyalɗe 20 fa o dursiri Qur'aana. Lebbi 2 be nyalɗe 20. Ko lebbi 3 timmuduɗi ma walaa, waɗay 2 be nyalɗe 20 o timmini. Dursi nde bo daga Naasi haa Bakara, durso wongo. Na irin goni zamanu jotta, sey be deftere ɗo a dursi nde, amma to Qur'anu wala yeeso ma, a fotay a janga ɗo. Lebbi 2, lebbi 3 ɗo ka na yimɓe ɗo a'una. Ustaz ɗo a'udhu ɗo lebbi 3, yimɓe waɗi ton haa acci jangirde man, waaway a'udhu man. Goɗɗo bo lebbi 3 ɗo Qur'anu man, lebbi 3 cikay ma o dursi nde. Imam Malik nde o yi Zuhriyu yurmini mo haa ɓuri sembe, o jurumɗo, o janga o ƴamta ɗo, wato janga ƴamta ɗo, sey goɗɗo mo wala hakkilo bindi masin on jangata ƴamta man ɗo. Malik wi lallay jotta on o fotti be kalaldi kanko bo. Zuhriyu ɗo yi'a woodi ɓe warata ɓaawo maako, na kanko tan Allah hokki ɗo man. Malik bo ɗo yi'a jotta ka lallay mo ɓe yawanno ba ginnaaɗo ɗo, asee andal on heewi haa maako haa ɓe wi o ginnaaɗo man. Ngam man Ibnu Shihabin, o wi o jaɓi hadisol ɗo an Sa'id ibn al-Musayyibi, afdaluhum fil ilmi wat tafsiri. Tabi'inkeejo, tabi'iyun an tabi'in, wato rawa tabi'iyun an tabi'in. Nden wa an Abi Salamata bni Abdirrahmani. Zuhriyu o jangi haa Sa'id ibn al-Musayyibi, o jangi haa Abu Salama. Sa'id ibn al-Musayyibi o jaɓi hadisol an Abi Hurayra. Ɓe pat ɗum fukaraaɓe Abu Hurayra man, radiyallahu anhu. Allah yerdo Aba Hurayra. Goɗɗo nde wino o yerday hadiseji Abu Hurayra filli ɗo, 5300 be hadise 74 ɗo, o wi o yerday ɗi, wato ɗi sahay. O ɗo timmina o yerday may, mboodi ɗo yana daga asama. Mapindiri ndi moɗan mo, o doggidi be madda ket o daɗi ndi. Nde o heɓi o daɗi bo, ndi majjiti nonnon. Jango bo o meeta. To o fooɗi hadisol Aba Hurayra o fassiran, sey o tijjata, o ɗo laara asama. Nde go wondi bo yottat. Abu Hurayra wi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, wi, al ajma'u, nyaami ɗo, jubarun. En mbino ko ndabbawa yaaɓi, ko nga bonni, ko nga halki pat, ɗum meere. Joomiiga yoɓataako. Inji annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Wal bi'ru ma, o wi ɓundu ma jubarun. En wino to goɗɗo wasi ɓundu haa maako, haa ngesa maako, ko haa babal maako, ɗo ma to woodi ko wari yani nder maaru, o yoɓataako. En wi ma'dinu jubarun, ɗo ma to goɗɗo wasi on, o wasi o ittay lu'lu'u, irin kange, hunde ɗo, kangeji ɗo, be lorji ɓe wasata wasa ɗo. Kanjum fu to o wasi ngaska man haa luggi, hunde wari yani nder ngaska man waati, ɗo fu o yoɓataako. Ɗum dilli haa meere. O wi wa fir riqazi al khumusu, haa ɗo kadi. En wino khumusu ɗo keenya, difnul jahiliyati, goɗɗo waran hefta, wato siga jahilijo, goɗɗo on wasi ɗum iri. To o wari o wasi, o hefti, o tawi lallay ɗo man ɗum difnul jahiliyati man, ngam himɓe ɓoyma en naane fu ɗon no ira man. Feere a tawan to ɓe iri man ɗo, ɓe winda inde Seydina Abubakar, ko Seydina Umar, ko Seydina Osman, ko Seydina Ali haa dow man. Ko ɓe winda inde, wato ɓe waɗa Muslimu haa ton. Ɗo heɓa to a wari a hefti, a yeena, a ɗaɓɓita joomijum. Kanjum watta ɓe waɗa banni man. To a windi a wari a tawi ɗo bo inɗe heeferɓe man, ko inɗe laamuji maɓɓe, ko o waɗi jahilu haa ton, to ɗo kam ɗum difnul jahiliyati man. Kanjum kam a waɗa ɗum geɓe joyi, a hoo'a geɓe nayi ka, an heftuɗo hoo'ata nayi. Yeɓre woore on kadi a accanta himɓe pat, julɓe pat senda. Ɗo kam na a yi a heɓi garaɓasa, amma to a tawi julɗo on mari ko inde julɗo, ko laamiɗo julɓe, to ɗo ka a ɗaɓɓita kadi joomijum. Warti ba luqɗatugo. To haa ɗo on kadi en mari no haa jala rikazu ɗo, en wino kumusu man, mo hefti hoo'an no gootel tan, hokka nayi. Ɗo ka sey haa hunde ɗo, wa an tuwaddul khumusa mimma ghanimtum. Ɗo ka lillahi wa li rasuli, to ton a hokkan no gootel. Bukhari wi babu qawlillahi ta'ala, wal amilina alayha, huwoɓe dow zakka. Kamɓe ɗo, kamɓe on wato imamu ardiɗo, lamɗo julɓe yerɓata ɓe, ɓe yaha ɓe mofta, ɓe jaɓa zakkaji man haa himɓe. To ɓe jaɓi, sey ɓe wartirana laamiɗo. To o senda. To amilina huwooɓe dow zakka, yahooɓe jaɓa zakka man ɗo. Bukhari wi, wa muhasabatil musaddiqina ma'al imami. Haala leleteeɓe yaha jaɓa zakka man ɗo, to ɓe wartiri zakka man ɗo, doole sey ardiiɗo julɓe man linya ɓe, o horsita ɓe. Taa o acca ɓe banni, be ɓe yerdaaɓe, ɓe yaha ɓe jaɓa man na, sey to goɗɗo yerdaama nden yaha jaɓa na, be o gerdaaɗo man pat to o yahi o waddi. Ngam man sey linya mo bo, laara boɗɗum. Na a yi to ɓe yehi ɗo, ɓurna fu a tawa ko ɓe heɓata ɗo, ɗo ɓada fotugo be zakka man. Ɗo ka holli ba cin hanci nasti ton na, ko ɓe ɗo usta on zakka man, ɓe ɓeddita haa je maɓɓe. To kanjum baabol man ɗo, kanjum janginta. Bukhari wi, haddasana Yusuf ibn Musa. Yusuf ibn Musa al-Qattanu yecci amin. O wi, haddasana Abu Usama, Hammadu ibn Usama yecci amin. Akhbarana Hisham ibn Urwa. Hisham ibn Urwa yecci amin. Hishamu jaɓi hadisewol ɗo, Hishamu jaɓi ngol an abihi, haa baaba maako Urwa. Nden Urwa bo jaɓi ngol an Abi Humaydin As-Sa'idi. O jaɓi hadisewol ɗo haa Abdurrahmanu As-Sa'idi, radiyallahu anhu. Qala, Abu Humaydin wi, ista'mala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ista'mala, huuni, rajulan, gorko, minal Azdi, mo iggoy Azdinko'en. Annabiijo huuni mo ala sadaqati. O yaha o jaɓa zakka. Yerɓi mo o jaɓa zakka. Zakka bo Bani Sulaymin yud'a, gorko man o ɗo nodde Ibnal Lutabiya, ko Ibnal Lutbiyati, Abdullahi ibn Lutabiya. Ni ɓe wiyata mo innde maako. Falamma ja'a, nde o waddi zakka man ɗo, hasabahu. Sey Annabiijo hiiti, horsiti mo. Nde o waddi, o wi, "Hadha lakum wa hadha uhdiya li." Ɗo on zakka, ɗo bo ɓe hokki yam hadiyaaji. Annabiijo wi, "Halla jalasa ila bayti ummihi aw bayti abihi fa yanzura ayuhda lahu am la?" Ko waɗi a heɓi ɗo man? Je a wi je ma ɓe hokki ma man ɗo, ko waɗi a heɓi ɗum? Na ngam min waɗi ma, min lammini ma, a yaha jaɓa zakka ɗum? To jooɗuno haa saare mon le, haa en laara a heɓan ɗum na? To ngam man be o koolaaɗo man pat nde o wari, o wi ɗo je maako, ɗo je mon. Sey Annabiijo wi a'a, ɓe linya mo tawon. Kanjum Seydina Umar bo waɗata. Kala haa o yerɓi goɗɗo fuu, to yehi warti ko himɓe sinki, sey o linya ɗum. Nde Abu Hurayra o yerɓino ɗum waɗi ngomna warti, o ɗo jooɗi, njawdi Abu Hurayra ɗo saala. Mo ɓe wi'ayno Baaba Patiyel go. Kanko on mawɗo, wato Ahlu Suffa ko. Seydina Umar heɓani mo ngomna. Na o nyiɓi étage fu ɓaawo ton. Nde o warti, Umar ɗo jooɗi laara njawdi Abu Hurayra ɗo saala. Ɗo pat Abu Hurayra mari. Ɗo fuu kanko mari kanko. Haa jotta njawdi maako kanko. Umar ɓorti mo ngomna tawon, wartiri mo. O wi ɓe linya. Linyi, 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 tawi lallay pat ɗum je maako man, hokkiti mo. Na yi be o latti o koolaaɗo, o sheekujo, o moodibbo, o goɗɗo goonga fuu, nde Umar yi ko daɗata hakkiilo haa njawdi maako, sey linyi mo. Nonnon o waɗanta ko moye bo. To o linyi, o tawi a ɗo mari goonga, o hokkita ma ko a mari pat. Laaru fa o wi, "Wulidtu yatiman, wa hajartu miskinan, wa kuntu ajiran li Busrata binti Gazwana, khadiman laha, fajawwazaniha Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ad-dina qawaman wa ja'ala Aba Hurayra imaman." Laaru taariha maako fa. O lattake o wi o danyaama o yatimeejo. O feri daga Dawsu, o warti Madina ɗo bo o talakaajo. Min masakini suffa ma. Na ndikka to o wi talakaajo nonnon tan, amma o wi o talakaajo mo eggo e talaka'en ahlu suffa, yimɓe danki. O wi ko nyaame ɗo wala, kuntu ajiran li Busrata. Debbo on o huwanta, To o huwani ɗum, yoɓa mo, nden o heɓa ko o nyaama. O ɗo jaggana debbo man, khadiman laha. Amma o wi hiiri weeti, fa jawwazaniha Allah. Sey Allah teeni mo debbo kam, be moƴƴere mum. Mai gida maako go warti debbo maako. Nayi ɗo ka ɗum moƴƴere mawnde. Wooɗi. Na jotta heɓa irin hajja en marɓe jawdi masin ɗo, te'ugo man boɗɗum ay. Hoytinan na kujeji dama. A yi'ay Zainabu debbo Abdullahi ibn Mas'udin kam, ɗo mari jawdi, ɗo itta zakka. To itti ndi, o hokkan talaka en. Sey Abdullahi ibn Mas'udin wi'a, "A'a, minon ɓuri haandugo be zakka ma ɗo. Minon ɓuri haandugo be zakka, to a itti hokku amin." Gorko on to itti hokkata debbo ay. Amma yahu ƴamu annabiijo, o yahu ƴami annabiijo, annabiijo wi to a itti a hokki gorko ma mbarjaariji ɗiɗi a mari. Nda mbarjaari hokkugo ɓadiiɗo, nda mbarjaari zakka man. To itti sey hokka mo tan, o waɗa ka firlutugo kanko bo o heɓa ko o majjinta. Amma jotta to debbo hajja mari jawdi jotta taara, a wara a jaɓa nyamaande a yoɓata, a wara a jaɓa a yoɓata, a wara a jaɓa, a yiɗan ni haa tampina mo. Haa be wiigo ma to debbo ɗon mari gertooɗe soodu an bo paatiru. Wara nyamna gertokon man pat. A wala, o wala, on pat on ɗo hawti. Ɗo ka ɗum haalaaji tan. Laaru o ɗo fa debbo ɗo ittan zakka, hokkan sadakaaji. Amma to itti, o wi ƴama annabiijo, annabiijo wi to gorko ma a hokki ka a ɓurata marugo mbarjaari ma. Wala aybe o mara a wala man ɗo. To yiɗi ɓe wi'a mijin hajiya man. O ɗo hokke ka ko watta ma ɗowtugo. To na wallina hoore tan. O lima ceede ma o hokke a yaha sooda buhuure. Woodi mo andi kanko hokki ma ceede buhuure ɗo na? A ɗo ɗowi an bo a yoɓa joomu amalanke, a ɗo ƴokkini dow an on soodi nde. Amma soodiɗo buhuure bo ɗo nder saare. Sefeneji pat an yahata waɗa, o lima, o line, wakkati o linata ma ɗo won mo yi'ata na? Wala, o lima, o lima, hajja ɗo he'ata, jotta kuuje naawi ha luumo. Ɓeddu. O ɓedda. To o vurti o yahan o itta ceede, hajja waddu ATM ɗo, min on haandi itta, ta somu, ta torru meere. Mi siwtu, min ɗo mi he'ani ma kala kujeji ka fuu. A leela mo, a leela mo, a leela mo. Ko o ɓaleejo kirim ma, a wi'a daneejo. Hajja laafa ɓerndeejo, daneejo tar. Sey o moosa o wuura daande maako. Ɗasa dow korowal, a ɗo jo'ini mo tan, an bo a ɗo ɓira. Ɓuranay ma na be pewe kalluɗe ɗo. Nda kanko ka to a fewi mo a heɓi wala ko ɗume dow ma. Naane ma non non na yi Ummu Kulthum min filli hadisol man. O wi wala ha annabiijo hoyni ko himɓe yewtata hakkunde maɓɓe, banno o hoyniri hakkunde gorko be debbo. Na yi a heɓa a fewa, heɓa a jooɗa jam be maako. Nden a maŋtan mo ɗo, a maŋta mo, a maŋtira mo be ko woni ha maako, be ko wala ha maako pat, kanjum ɗo ko da ɗum idra'u on. Ngam a heɓa jam ay. A ɗo loowa seyo ha ɓernde maako. Ɓe yiɗi gorko bo tum o dinga senugo debbo maako. Na tum o tokka sunugo mo. To ngam man maŋtooje a maŋtata ɗo, a ɗo loowa seyo ha ɓernde maako. Kanko bo belɗum o nanata. Kuuɗe kuwo goɗɗo on a waddi huwa, wo'ina saare, ha maako ceede woni. A wara a telɓa o vo'unu ha ɗo, war o hawtu ɗo, lornu ɗo, waɗu ni, waɗu ni, waɗu ni. Wakkati kikiɗe waɗi, jotta ka ɓe jaɓan ceede a nasta suudu. Hajja waddu en yoɓa ɓe. Na no wurtule a laara no ɓe waɗi man ɗo ka wooɗi na, to wooɗay en canja. A'a, banni man ma waɗi. Wadda ceede a jaɓa ɗe a yaha a ɗo hoola fay. Kana a siwtina, an yahata banki, an yahata luumo, an yahata sooda kala ko ɗume fuu. Ceede ɗo wurta ha maako. Alhamdulillahi. A ɗo tasba an bo a ɓedda heɓugo. To waɗi banni ɓe wi'a horre ma yaadi be horre maako. Mallum'en jammini ha ɗo, ha hisabu. Alhaali bo, wato kanko ɗo to o wari on yaadi be on yaaday fuu a heɓan risku maako kam. Naane ma o ɗo jooɗi joonde hoore maako ha saaro'en maako. Kamɓe nyaamanno risku man. Nde o eggi o warti les ma bo, ko woni ha ma risku maako ɗo jotta wardata ha maako, ha ma wardata. Haala timmi. Ngam man ɗo warda ha ma, ɗo warda ha maako, nda ɗum o wardi be njawdi go, an bo a ɗo jaɓa, a ɗo sefna. To a yehi a maŋti, a maŋti, hajja, ay min kam, wallahi to mi heɓayno mi haɓɓani ma kam, da Allah tan anndi no mi wa'anno jotta ɗo. Daga nyande mi haɓɓani ma ko ɗume khayru, to mi wurti yimɓe ɗo jalana yam nonnon haa yaasi, sey to a yi belɗum meere. Hoyi. Amma a annda a fotay a furkita ka fa. Tum a ɗo mana man tan. Nyande a furkiti nde woore ni o wi'a o seerete. To o ɓerni kana a foti hokkugo munyal na, sey a laara baka maako. Dilla yaasi a yaha a jooɗa sey to ɓernde maako ɗo feewi. A warta saare. To a yi bana nde yiɗi ummugo a lora a ƴona baka ko baaba wara volwa, an ka a fotay a volwa. Sey to nde de'iti a wara a mana. Kanjum moodibbo wi to o luuri, a yi o ɗo turta. Debbo kam to a luuri be maako, a yi ɓernde maako e metti, o ɗo diwna. Moodibbo wi wurtu a dilla. Accu saare man. A waɗa ba haa a wara ni, a mormorta a dilla Jimeta ɗo, a yaha jooɗa haa sey to naange ɓadi mutugo. To a warti a tawi sanji, ngam to neeɓi ɗo ɓernde man jippan. To a tawi sanji ma, shikenan. To a tawi sanjay bo, wartu mormortu tan a nasta suudu ma. A yaha a waala, hande ɗo ko nyiiri a nyaamata. A ɗo saawi bireediji ma, penji ma haa jiiba. To a nasti na ndiyam a nyeɗa, a nyaama, a wuura, a waala ma tan. Na jam a ɗaɓɓitita na? Shikenan. Fajira cup a dawa. Ɗo to o wari o tawi a nyaamay ɗo, a waldi be weelo, a vurta, a fiya ngaɓiyaaji, a fiya daga keenya a nyaamay. To ɓernde man nde jippan. Na a yi ɗum yehi kadi. To kanjum o wi Allah eltani mo debbo go, o lori o haɓɓani ɗum. To o wi yettoore tabitani Allah. O waɗi diina Islaama ɗo ɓoosi ka, o waɗi Abu Huraira bo kanko limanjo diina man. O wi ɗo ɗum kuuɗe Allah. To na kuugal Allah o wurtata haa o wurti ɗo, o wara o arda duniyaaru fuu kam. Ɗo sey Allah tan watta non man. Babu istimali ibilil sadaqati. Jotta, wato laamiiɗo ardiiɗo julɓe go, to o mofti zakkaaji man ɗo, o foti o hokka himɓe feere huutinira be jakka man na? Jotta ba goɗɗo koɗo on wari, o foti o hoo'a huunde feere nder zakka man o hokka mo na? Ko da o jaynitiiɗo haa maɓɓe ni, a'a, talaka'en ɓe o wondi man ɗo, o foti o hoo'a huunde feere nder man o hokka ɓe, ɓe naftira na? Huunde nafoore nde nafa ɓe. Wa albaniha, ɓe mofti ɗum to ɗum dabbaaji, o foti o ɓila kosam maaji ɗo o hokka himɓe yara na? Nden o hokka bo li abna'i sabili, ɓiɓɓe ɗate. Goɗɗo on o gaɗoowo jahaangal, o wari o tawi zakka ɗo, ɓe itti zakkaaji man, nda zakka man ɗo jooɗi. A foti a hokka mo to ɗum ba'antewa o wa'a ngelooba man, o yaha haa o yiɗi fuu na o wartira. Ɓe ɓira kosam sadaka zakkaaji man ɗo ɓe yara, non man dagan na? Bukhari wi: Haddasana Musaddad ibn Musarhadin. Musaddad ibn Musarhadin yecci amin. O wi: Haddasani Yahya ibn Sa'idin al-Qattanu yecci am. Yahya jaɓi hadiisol ɗo an Shu'ba. Shu'ba wi: Haddasana Qatadatu an Anasin. Qatada yecci ɓe, o jaɓi hadiisol man an Anasin radiyallahu anhu. Anas wi: Anna unasan min Urayna, na haa to ka min Uklin aw Urayna. O wi woɓɓe feere ɓe ifti daga Uklu, yimɓe Iranniyina, yimɓe Farisa ɗo. Ɓe ifti daga Uklin ko Urayna, ɓe wari ɓe nasti Madina. Ijtawawul Madina, ɓe wanyi wato joonde haa Madina man. Wato yaakeeji leddi Madina man ɗo fottanay ɓe. To ɓe nasti Madina, sey ɓe nyawi. Reedu waɗa ka doggugo ɓe, ndiyam Madina man fottanay ɓe. Nde ɓe yari, ɓe waɗi ka riiwugo, reedu ɗo naawa. Ɓe waɗi bo ɓe njeetato fa. Ɓe njeetato guda ɓe wari ɓe nasti Madina may. Dow ɓe julɓe. Nda geelooɗi zakka bo. Nde ɓe wari ɓe nyawɓe, reedu ɗon naawa. To sey Annabiijo wi ɓe wurta, ɓe taway gaynaako Nawbiyu. O ɗo dura geelooɗi zakka ɗo haa yaasi Madina. Innde gaynaako man Yasaaru. Ɓe njeetato ɗo pat ɓe yaha haa maako, o ɓirana ɓe kosam geelooɗi ɗo. To ɓe yari kosam man ɗo, deydey ko daamata ɓe ɗo, ɗum accan, ɓe yamɗitan. Ay ngeelooba ka Annabiijo wi labanuha dawa'un, kosam maaga nyawndan. Wa samnuha dawa'un, nyebbam maaga nyawndan. Nden wa bawluha dawa'un, cille maaga nyawndan. Wa jilduha dawa'un, laral maaga nyawndan. Wa lahmuha dawa'un, kulluha dawa'un. Nga fuu maaga kanga nyawndiigu tan. No nga wa'i a yi'ata no nga nyiddiri ni ɗo. Ko ɗume maaga ɗum lekki tan. Amma nde ɓe wolwani annabiijo haala nagge, o wi'a labanuha dawa'un, wa samnuha dawa'un, wa bawluha dawa'un. Nden nde ɓe waddi lahamu bo, o wi da'un. Yotta na ayi woodi duuɓi feere goɗɗo yottata ɓe wi nyaamata kusel nagge man, to nyaami nyawan ko. Kusel ka o wi ɗo ka nyawan. Nangan. Warta yahata kadi a nyaami a timmini salori ma ummugo kam. Ɗo ka to a dari na sey a acca nyaamugo man tan na. To a nyaami a haari huunde weli ka a umma kadi. Amma a ɗo jooɗi nyaama wala damuwa, wakkati a timmini war ummu warta na non. To nde ɓe wari ɓe nyawɓe man ɗo wurte e yahe yaasi Madina. Geelooɗi ɗo ton, on yara kosam, on hoo'a bawlu cille maaji ɗo bo on yara, on yamɗitan. Farakhkhasa lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya'tuno, ɓe warana ibila sadaqati. Fasharibu, ɓe njari min albaniha, kosam maaji, wa abwaliha, e cille maaji. To nde ɓe yari kosam be cille go ɓe yamɗiti, ɓe wi, "Ase banni du?" Ɓe irtoɗɗi tan, ɓe wurti Islaama man. Kamɓe ma ɓe wartan dokta en, jotta likita en. Fa qatalu, sey ɓe mbari ra'iyan nabi sallallahu alaihi wasallama. Ɓe mbari gaynaako yasaaru go, ɓe wujji geelooɗi go, ɓe doggidi. Wastaqul zawda, ɓe soggi geelooɗi go tan, ɓe dillidi be maaji. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabiijo sey yerɓi sariyatu. Kurzum bnu Jabirin, kanko on o lammini. Nde ɓe huwi kuugal man nayi, ɓe doggi kadi, ɓe doggidi be geelooɗi ka ɓe daɗi, ɓe wa'i goɗɗi, ɓe soggi luttuɗi, ɓe dillidi. Haa daga fajira bo ɓe huwi kuugal man. Annabiijo sey heɓi kubaru sahaaboojo maako yasaaru mbaraama, geelooɗi bo wujjaama. Ɓe en wujji geelooɗi, yimɓe Uranniyiina go. Annabiijo sey ƴooni sahaabo'en, wari o suɓti sahaabo'en 20. O ƴooni Kurzum bnu Jabirin. O wi to an on woni laamɗo maɓɓe, an on komanda. La maza maza, wuyɓe ɗo mi yiɗi on nanga ɓe, on wartira ɓe. Fa utiya bihim, naange nde ɓaŋti yotti caka, bako naange yotti caka ma, sahaabo'en ɗo jokki ɓe, nangi ɓe ɓe pat. Wala mo daɗi. Banda geelooɗi ɗiya to ɗi o ɗo wino wa sabaha, o wooki. Sahaabo'en bako wara o tokki ɓe haa o nangi ɓe go. Akra, wato Salamatu bnu Akra ko Akwa'in. Al yawmu yawmu rubba'i, anamnul akwa'i. Na kanjum, ɗo bo Kurzu no ardini. Fa utiya bihim, sey ɗum waddi ɓe ɓe pat wuyɓe go. Fa qata'a, annabiijo ta'i aydiyahum, juuɗe maɓɓe ɓe fuu, wa arjulahum, be kosɗe maɓɓe. Wa samara, o sumi, o wojjini wato jamɗe haa nder yiite. Njamndi sey to wooji, toy o wi'a ɓe hoo'a ɓe suma gite maɓɓe. Finira gite man be njamndi fa, ɗo wooji coy, nanga gite ɗo maɓɓita wadda sumirgal ɗo fina gite be njamndi man. Ndi ɗo wooji coy bo. Wa tarakahum, nda juuɗe ta'ama, kosɗe ta'ama, gite bo finirama be njamndi mboɗeeri wojjinandi haa nder yiite. Ɓe maayayi, annabiijo wi ɓe hoo'a ɓe, ɓe pat ɓe cakkina ɓe haa naange, haa karal Madina. Wa tarakahum bil harrati. Woodi kaa'e leddi ɗon yaasi Madina, fuuna be hirna Madina fuu, leddi ɗon, kaa'e ɓaleeje ɗon nder leddi man. O wi ɓe sakkina ɓe haa ton. Ya'abbuna, ɓe ɗo tuuɓa al hijarata, kor kaa'e man. Goɗɗo hoo'a hayre fuu ngata haa kinnawɗum. Ka junngo ɗo ta'ama, iyam ɗo ila. Ko juuɗe ɗo ɗiɗi fuu ta'ama, kosɗe bo ɗiɗi fuu ta'ama, iyam ɗo ila, nda nawɗum. Nden fahin annabiijo wi ɓe wojjina jamɗe haa hiite, sey to wooji coy ɓe wara ɓe suma gite maɓɓe. Ɓofti ɓe fahin sakkini ɓe haa naange go haa ɓe timmiri banni man. Gaynaako yasaaru ɗo nde ɓe yehi de ɓe mbara mo, ɓe ta'i juuɗe maako tawon. Ɓe ta'i juuɗe, ɓe ta'i kosɗe, ɓe sumi gite maako. Kisasu. Kadi on jatti geelooɗi ka ko haɓɓa haɓɓa tan kam, ɓe accay mo, ɓe nangi juuɗe go, ɓe ta'i juuɗe, ɓe ta'i kosɗe, ɓe wojjini jamɗe, ɓe sumi gite maako. Nden ɓe wujji geelooɗi, ɓe doggi. Annabiijo wi to ngam man no ɓe waɗi oo ɗo, kamɓe bo banni ɓe waɗete. Naane ma to yimɓe 1000 hawti mbari goɗɗo gooto, ɓe pat sey ɓe mbara ɓe banno ɓe mbardi oo ɗo man. Tunde ɓe ɗo ɓe njeetato, ɓe pat ɓe hawti, ɓe wari ɓe nangi oo ɗo, ɓe wallini, ɓe ta'i juuɗe, ɓe ta'i kosɗe, ɓe sumi gite maako. Onon bo nange ɓe, on wallina ɓe pat, on ta'a juuɗe, on ta'a kosɗe, on suma gite maɓɓe. Takkini ɓe ton, ɓe ɗon woya. Wato nde ɓe wari ɓe nasti Madina, fottanaay ɓe, ɓe yari ndiyam Madina, ɓe nyawi. Annabiijo wi ɓe wurta haa geelooɗi, ɓe wurti geelooɗi go, ɓe yari wato kosam maaji be cille maaji, ɓe yamɗiti, ɓe soggi geelooɗi go, ɓe dilli. Ɓaawo ɓe mbari gaynaako, ɓe ɗon yi'a kamɓe ma to ɓe dilli jotta kam, ɓe heɓi geelooɗi, ɓe yaha fahin ɓe waɗa ka wi'go himɓe yara kosam, yara cille maaji, kala nyawu fuu yamɗita. Na haa annabiijo ɓe feninan goɗɗo man. Jotta kanjum ɓe wi irin nyawuuji reedu daamata goɗɗo haa ɓura sembe ɗo, to o heɓi bawlu man seɗɗa ni ni o yari, shikenan o yamɗitan. Jotta ko hanta ɗo, banda ma to heɓi yaɗiiri on, nami kurori yaɗiiri man haa ɗiggi, nden heɓa bawlu man ɗo wara jiiɓa, sey to warti bana kurori, waɗa gaari tokka yarugo. Na hoo'a cille man banni jolta haa hunduko mum, yara ba, a'a. Jotta ba irin heŋre man nawata ɗo, cille ka a wusɓan tan, to a wusɓi ni he'i, a heɓa kosam a yara. Reedu ɗon nawa haa ɓura sembe ɗo bo banni man. To heɓi ɗo wara jiiɓa cille ka be kurori ɗo man, ɓe tokka faccango ɗum gaari ɗo yara. Jotta yamɗita. Tabi'ahu Abu Qilaba. Wato Abdullah ibn Zaidin tokki mo, o tokki Qatada go, wa Humaydun, wa Sabitun, an Anasin, haa janguki haa Anas. Laaru mutaba'a useni. Pat ɗum fukaraaɓe Anas man. Bukhari wi, babu wasmil imami ibila sadaqati biyadihi. Ardiiɗo man be hoore maako o hoo'ata, wato o hoo'a sumirɗum, o yaha o waɗana geelooɗi sadaka may alaama. O wi, haddathana Ibrahim ibn al-Munzir al-Muqaddami yecci amin. Haddathana Walid ibn Muslimin ad-Dimashqi yecci amin. Haddathana Abu Amrin, wato Abdurrahman ibn Amrin yecci amin. Al-Awza'i, o wi, haddathani Ishaq ibn Abdillah ibn Abi Talha, wato al-Ansariyu, o wi'ay Anas ɗo bappa, ɓii derɗiiko gorko danyata mo. Ishaq wi, haddathani Anas ibn Malikin, amma li umminjo maako fa, ngam ɗo man ɗum ɓii Abi Talha. Radiyallahu anhu qala, gadawtu, Anas wi mi dawi, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. O wi o dawani annabiijo sallallahu alaihi wasallama, wato bi Abdillahi ibn Abi Talha. O hoo'i Abdullahi derɗiiko go ɓingel peetel, o yaarani annabiijo li yuhannikahu, ngam waɗana mo tahniku. Ɓingel keccel, daada maako Ummu Sulaymin hokki mo Abdullahi, nda Anas yaaran annabiijo minyiiko ma ɗo, annabiijo waɗana mo tahniku. Fawafaytuhu, Anas wi, nde mi yaari ɓingel sey mi tawi annabiijo go, fi yadihi misamun, wato ƴarirɗum ɗo haa jungo maako, yasimu, o ɗo alamɗina, ibila, geelooɗi, as-sadaqati, sadaka. O ɗo suma ɗi, o waɗana ɗi alaama. Tahniku man ɗo ɓingel keccel, to a danyanaama ɓingel ɗo, ngel gorel ko ngel deyel, sey a heɓa moodibboojo kulɗo Allah. A hoo'a ɓingel man, a efta ngel, a yaarana moodibbo man. To o heɓata yahugo saare man. Yowwa, jottiiɗo haaje fa, a yaara mo, o heɓa ko zamzam ɗo, to heɓaaki dibinooje man ɗo, o wusɓa zamzam man haa hunduko maako, o lora o itta ndiyam zamzam man ɗo, o waɗana ɓingel may haa hunduko. Ko ma bo o heɓa dibinoore, heɓana mo dibinoore. Ɗo ka sey heɓa irin dibinooje bulahuuje boɗɗe belɗe ɗo. A ƴakka, ƴakka mawɗe ɗo, a ƴakka. To ƴakki, sey a moɗata. Tuuɗe na hawti heewi dow dibinoore go, sey waɗa jungo ma ni, a wosta tuuɗe hawti be dibinoore go, a wujana ɓingel may haa hunduko. Na ngel heɓay nasta hunduko maagel. Heɓa ɓingel man ngel warta jeyangel Allah. To kadi on sirru man, a heɓani ngel innde, a laari moodibboojo jottiiɗo haaje kulɗo Allah, a waɗani mo tokora, a lora a ɗaɓɓita fahin tuuɗe maako ɗe o ƴakki dibinooje go, a lora a wujana ɓingel go haa hunduko. Sey a tawa ngel wara ngel noota innde, ngel laata bo jeyangel Allah man. Amma to a ɗaɓɓitay kulu Allah, a laari daakaare wonde feere, ɗuuɗa haalare. A ho'i tuuɗe maako on, a yahi a wujani ɓinngel ma. To hakkilay ka Allah hoynu tan. Na warta ɓinngum peetum ni ɗo feeta haalaaji, a heɓtata haa toy ngel heɓi. Asee siyaasajo mawɗo a heɓi waɗani ngel taaniku man. O ɗo wallina haalaaji tan, sey haala yaara janngirde ka ngel, sey ngel ɗaana. To warti saare bo ɗo hoyɗa, ɗo nyaama kaza, ɗo hoyɗa, ɗo haɓa be ɓikkoy tum banni. To kanjum on sey a heɓa moodibbojo jiyaaɗo Allah kulniiɗo, na kala moodibbo fuu dey. Yowwa, to pukal kinngal bo a laara jiyangal Allah. Heɓay moodiɓɓe jotta ka ɗaɓɓitay puke ɗo, sey a laara pukal jiyangal Allah. Sey a yaara ngel waɗana ma huunde ɗo man. Amma to a yehi ko nder puke man, ko moodiɓɓe man, nayi woodi moodiɓɓe woɓɓe feere ɗon ɓe zamanu. Wala yubali bima akhadha bihi, o faalay be ko o heɓirta njawdi man, halal be haram fuu. To a tawi mo o ɗo haɓa be goɗɗo haala njawdi, a hunan, a ronday Qur'anu, a huna, a wi'a na o jannguɗo. O ɗo ta jaɓa yaara ɓinngel haa maako. To duniya hawti mo be goɗɗo ni, o wi'a to o sooray imanu maako on tan. Mbara mbara. To a yiɗi ɓinngel ma wa'a banni ni, yaaru ngel haa irin maako ma. To sey suɓta, irin maɓɓe ɗo seedataako bo haa darngal. Hulɓe Allah man ɗo. Ɗaɓɓita sosai. To a heɓay hannde munyu, janngo a heɓa. Na hakkunde Jimeta be Yola ɗo kam, ladde be wuro fuu na a heɓan ɗo kam. Yowwa, to a heɓay mo yahata saare ma, a heɓan haa a ho'ata ɓinngel man a yaara kam. Jotta kanjum ɗo kam a yi himɓe acci, himɓe watta ɗum ma. Himɓe daamay be maajum ma. Annda. Nden ɗo bo ɗum kimmiɗini ɗum masin. Wato ɗum tokkan ay barka on. Barka go yahan ɓinngel go ummida be maajum, sey o warta bana mo o hoyno tuuɗe mum o nyaami go. Na Allah yerdi. Goɗɗo heɓi ɓinngel, ho'i ngel yaarani yam, o wi o yiɗi mi waɗana ɓinngel may taaniku. Mi wi mo na irin amin ɗo. A nanay haa kasetji man na, a heɓa jiyaaɗo Allah kulniiɗo. O wi sam min on o yiɗi, mi wi mo to waddu dibinooje ka ɗuɗɗe. Min ka na mi ƴakka ɗuɗɗe tawon. A heɓi ajowa na, irin dibinooje ajowa. Dibinooje ɗe aljanna ɗo, na woodi dibinooje ɗon ɗe aljanna ɓaleeje kirim ajowa ɗo. Kanje ɗo annabiijo wi to a nyaami jeeɗiɗi fajira, siiri nanngataa ma. Mi wi mo o heɓana yam ɗe. O ɗaɓɓiti, o ɗaɓɓiti, o wi o heɓay. Mi wi yahu Jimeta ni. Wadda taaso wooto, taasaaje tati mi wi o wadda. Ɗo kam bako o heɓa taasaaje ɗo na ɓinngel mawni na. Ɗaɓɓutu jiyaaɓe Allah jottiiɓe haaje. Bukhari wi, bismillahir rahmanir rahim. Babu fardi sadaqatil fitri. Jotta bo sadaqatul fitri, zakatul fitri. Farliɗinki zakatul fitri man. Wa ra'a Abul Aliya Rufai ibn Mihrana wa Ada'un, Ada ibn Abi Rabahin. Na Ada ibn Dinarin. Ada ibn Dinarin man ɓe ɗiɗo. O ɗo Ada ibn Dinarin al-Hilaliyu, o ɗo Ada ibn Dinarin al-Qurashiyu. Ngam man Ada ibn Dinarin al-Hilaliyu ɗon, Ada ibn Dinarin al-Qurashiyu ɗon, Ada ibn Abi Rabahin ɗon, Ada ibn Sa'ibin ɗon, Ada ibn Suhaibin ɗon, Ada ibn Ajlana ɗon, Ada ibn Qurra ɗon, Ada ibn Farrukin ɗon, Ada ibn Abi Marwana ɗon, Ada ibn Abi Muslimin ɗon, Ada ibn Muslimin man be hoore maako ɗon. Woodi Ada'un al-Amiri, woodi Ada'un, wato Ada'un al-Amiriyu ɗon, Ada'un ash-Shamiyu ɗon, Ada'un ad-Da'iyu ɗon. Nden nda Ada'u ibn Abi Maimuna, Ada'u ibn Mina'a, Ada'u ibn Yazida, Ada'u ibn Yasarin. Wolwu to woodi ko a wolwata mi jaabe. Wato o wi o jaɓi wa Ada'un. Ada'u Abul Aliya yi, Ada'u yi, wa Ibnu Sirina yi, sadaqatul fitri ɗo faribatan. O heɓi tabi'inku'en jottiiɓe haaje. Kala gooto fuu, ɓe wi, kala gooto fuu wi zakatul fitri ɗo farilla on dow ko moye. Sey mo walaa, kanko ɗum yani dow maako. O walaa ko ko o nyaama. To ngam man haa masaba ɓe ɗo kam, zakatul fitri mai nde o walaa ko o nyaama yani dow maako. Suumayje maako mai ɓilataake haa dow, ɗe saalan tun nde o walaa, geldol heɓaama. Nden zakatul fitri man ɗo, wato hijira sey nde ɗo mari duuɓi noy kam? Hijira ɗo mari duuɓi 2 fa zakatul fitri mai farliɗina. Kuujeeji daga fajira, kuujeeji dama heɓa haa daga annabiijo hooti Madina, nduuɓu arandewu, na yi aran ɗo konuuji, to kuujeeji dama bo fe'i hakkunde konuuji man ɗo. Hijira ɗo mari duuɓi 2, annabiijo yehi waɗi gazwatu Badril Kubra. Badar wa manga man ɗo, na yi konu maako arandewu kam, ngu ɓe wi'ata Buwaɗa. Ɓe ɗo wi'a ngu Waddanu, ɓe ɗo wi'a ngu Abwa'u, arandewu man ɗo. Hijira ɗo mari lebbi 12, o yehi konu man. Nden Buwaɗa, hijira ɗo mari lebbi 13, o yehi konu Buwaɗa. Hijira ɗo mari lebbi 16, o yehi Gazwatul Ushayra'u ɗo. 15 o yehi Gazwatu Bani Gatfana, 16 o yehi Gazwatul Ushayra. Na yi hijira ka jotta ɗo haɓana duuɓi 2 go. To haa nder luure moodiɓɓe haa konuuji man ɗo, ɓe wi Badrul Ula ɗo hijira ɗo mari duuɓi 2. Nden Sariyatu Salim ibn Umairin, hijira ɗo mari duuɓi 2 waɗi sariyatu man. Hijira ɗo mari duuɓi 2, ɓe yehi gazwatu Bani Qaynuqa. Hijira ɗo mari duuɓi 2, annabiijo yehi gazwatu Zati Sawiqi. Hijira ɗo mari duuɓi 2, ɓe yehi, wato Nu'man ibn Bashirin danya, awwalu mauludin wulida fil madinati lil ansari ba'dal hijrati. Awwalu mauludin wulida fil madinati ba'dal hijrati lil ansari Nu'man ibn Bashirin. Hijira ɗo mari duuɓi 2 o danya. Ngam danyuki maako ɗo mari tarika sosai, kanko on ɓingel arandeyel ngel lansarinko'en heɓi ɓaawo annabiijo hooti Madina. Hijira ɗo mari duuɓi 2, Ruqayya, ɓii annabiijo sallallahu alaihi wasallama, mayna. Hijira ɗo mari duuɓi 2, Allah umri annabiijo acca tiitugo Baitul Maqdisi, o tiita Madina, wato suudu Kaaba. O acca tiitugo Baitul Maqdisi, o tiita suudu Kaaba. Hijira ɗo mari duuɓi 2. Hijira ɗo mari duuɓi 2, zakatul fitri en jangata ɗo farliɗina. Hijira ɗo mari duuɓi 2, Ramadana, suumay lewru Ramadana farliɗina haa nder lewru Shaban. Hijira ɗo mari duuɓi 2, Ramadana farliɗina haa Shaban. Haa nder Ramadana man, juulde lutti nyalɗe 2, zakatul fitri bo farliɗina. Da a yewtiray haa Shaban, Ramadan farliɗina, Ramadana man wari yimɓe suumi, 28 zakatul fitri bo farliɗina. Nden haa nder hijira ɗo mari duuɓi 2, iidi je annabiijo wato juuli juulde iidi aran. Haa hijira ɗo mari duuɓi 2 on o juuli iidi man. Hijira ɗo mari duuɓi 2 Usmanu ibn Mas'unin mayna. Hijira ɗo mari duuɓi 2 Sayyidina Ali ɓangi Fadima. Hijira ɗo mari duuɓi 2 annabiijo layhani ummaatoore maako be iyaalu maako fuu. Hijira ɗo mari duuɓi 2 zakka be hoore mum farliɗina, be nisaabuuji zakka man, be sharɗiiji zakka pat. Hijira ɗo mari duuɓi 2 farliɗina. Hijira ɗo mari duuɓi 2, wato Sayyidina Usman ɓangi Ummu Kulsumin. Ɗo pat hijira ɗo mari duuɓi 2. Na yi kuuje man jotta ɗo sale lutti duuɓi 8 annabiijo acca duniyaaru. To sey kuuje man ɗo tammotira ko watta pat duuɓi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ɗo. A yehi hijju ma sey nde hijira man waɗi duuɓi 9 nden hijju farliɗina. Duuɓi 9 hijju farliɗinaama, o yahan hijju, wane taari suudu Kaaba. Heeferɓe ɗo taara suudu Kaaba ɗo siraran, ɓorta limse taara ndu. Labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuha wa ma malaka yanunaha. Ni ɓe waɗayno labbayka maɓɓe man. Ɓiya ɓe ɗo hella tan, wa muka'an, ɓe lu'a ɓe hella. Kanjum on ɗawaafu maɓɓe. Naange worɓe ɓorta siraran taara ndu, jemma bo rewɓe taara ndu siraran. Kanjum on annabiijo sey yerɓi Sayyidina Abubakar laato amirul hajji. O arda julɓe duniya ɓe yaha ɓe hijja. Nden ɓaawo Sayyidina Abubakar go o lori o yerɓi Abu Huraira, Sayyidina Ali be Abu Huraira en. Kamɓe bo ɓe yaha ɓe woyna, "Wa alla yahujja ba'dal ami mushrikun, wa la yadufa bil bayti uryanun." O jangana ɓe bo daga aran suratu Tawba haa yahugo ayaje 30. Amma annabiijo wi hikka tan o yaafi heeferɓe wara taara suudu Kaaba. Daga hikka ta keefeero meeta wara ɓada suudu Kaaba. Accu ma taara ndu siraran. Worɓe be rewɓe. Suudu Kaaba man laaɓa ngam mawri baaba manga wara hijja. Sayyidina Abubakar yehi, waɗi banno o wi man, sahaabo'en warti. To hitaande nde yalti hijju waɗi, annabiijo wi useni ɓe woynana mo. Kala mo meeɗay hijjugo pat wara hijjida be maako hikka. Mo meeɗino hijjugo bo wara lora hijjida be maako. Ngam annaboojo ragare zamanu hijjan hikka. To o hijji hikka, wala annaboojo meetata warda be himɓe mum taara suudu Kaaba may dow hijju haa abada. Nonnon man bo waɗi. To kanjum o wi, wato, haddathana Yahya ibn Muhammadin al-Qurashiyu yecci amin. Wato Yahya ibn Muhammad ibn Sakani al-Qurashiyu. Haddathana Muhammad ibn Jahbam al-Thaqafi yecci amin. O wi haddathana Ismail ibn Ja'far al-Ansari an Amr ibn Nafi'in al-Madani an abihi, Nafi'u man. Wato laaru fa, kalaldi danyi kalaldi. Huunde cande masin. O jaɓi hadisol man an Ibni Umar radiyallahu anhuma. Qala, Abdullah ibn Umar wi, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama farada, farliɗini, zakatal fitri, sa'an, sa'ewal, min tamrin, iggo e tamarooje, aw sa'an, ko sa'ewal, min sha'irin, iggo e sha'i'ori, alal abdi, dow maccuɗo, wal hurri, e dimo, wal zakari, e gorko, wal unsa, e debbo, wal sagiri, e pamaro, wal kabiri, e mawɗo, amma minal muslimina fa, banda kefeero kam. Muudooje ɗo nayi goɗɗo muudanta kala goɗɗo gooto fuu. Muudooje nayi. Iggo e dibinooje. Ngam dibinooje ma goɗɗo nyaama na haara. Ɓe ɗo wurda be maaje. Ko muudooje nayi sha'iru, ko muudooje nayi kala goɗɗo fuu dibinooje, mo hokka maccuɗo ittan, dimo ma, wato ittan, gorko nonnon, debbo nonnon, mawɗo be pamaro fuu. Ko danyaaɗo hande. Minal muslimina. Wa amara biha, annabiijo umri zakatul fitri man, an tu'adda, no hokke, qabla khuruji nnasi ila salati. Goɗɗo itta to julde man lutti nyalɗe ɗiɗi a ittan. Amma haa latta waajibi man kam, wo nyande julde man hidde a yaha iidi. Wakkati man non waajibi. Amma jotta to a ittan irin butaali en, na to lutti suumay waɗi nyalɗe 28 ɗo, ngam man a yi o heɓan o yaara inji, to o walano seede ma o ɗaɓɓita, o yaara inji, ɓe namana mo kuroori man, ɓe wara ɓe liira, hiddeko iidi man waɗa, julde man waɗa. A yi wakkati naftirgo waɗi. To amma nyande iidi, himɓe ɗo sukli, ko ɓe warti iidi, a wara a muuda butaali a hokka mo. O yaara inji, o wara o heɓa seede, o heɓa o nama, o warta kuroori, o nyaama man ma, pattule ka pat, o ɗo nana, wato ɓe ɗo wali dolla dolle maɓɓe tan. Na a yi kam ngam nden warta nane ma ngam heɓa ko moye heɓa feesaare man. Woodi ɓe wala ko nyaama ɗum julde bo nyande seyo, wala ko o seyira. Sey itta hokka. Tokkira ngol o hokka sadaka. Wartira ngol a to hokka sadaka. Irin ɗi ɗo ka pat himɓe acci ɗi. Himɓe wattaako ɗi ma. Sey a yi'a moye fu ɗo jogi gotal. O wi'a kanjum tan woni sunna man, o ɗo jogi gotal, o tokkira laawol ɗo, o wartira ngol a to. Ko moota o yaaɓa pargal, a'a, a yaha be hakkiilo on. Heɓa sembe julɓe wanga. Woɓɓe wi, a'a, malaa'ika'en ko waɗi annabiijo wi himɓe senda laa'i man, a yehira ngol, a wartira ngol a to ɗo, malaa'ika'en ɗo dari ɗo jeeri ha ngol ɗo, ɓe ɗo laara. Hande julde ummaatoore annabiijo ɗo saala. Woɓɓe bo ɗo haa to, to a tokkiri ɗo ɓe laari ma, a war tokkira to bo. Ɓe ɗo do'ana kala mo hokkata sadaka fu. Na a nasta moota ma, ɓamta gilasji, a ɗo feeta hiite ba. Be moota man ɗo a yaha hakkilo, a ɗo jippini gilas. To heɓo to a sanja ceede kese ɗo, a yi kanje ɗo ɗe nastan yonki goɗɗo, to wala a hokki mo ceede kese pulɗo, belɗum o nanata. O yaha o jo'ina ɗe mana, o sanjata ɗe be law. Hokki mo dubu ɗo bana 10 pat kese. To o losi gootol ɗo, hidde o sanja ɗo, belɗum o nanata. Neeɓan. Yowwa, ngam man to heɓoto ɗo sanja, heɓa kese pul, waɗa haji man ba 10,000, to sendi ha ɗo 5,000, to warti ɗo 5,000. Yehira ɗo waɗa banni man, wartira ɗo waɗa banni, an a waɗi banni, o waɗi banni, o waɗi banni kam, ko watta yimɓe seyugo man? Goɗɗo to ɓe hokkino mo butaali ha saare ɗo kam, o walano seede, a heɓanay mo seede namugo na? Heɓi. Hidde ko yimɓe yaha ɗo wi'a wolwan haala, a'a, jotta kam zakatul fitri man ɗo ɓe hokkay yam ceede na? To ɓe hokki yam min kam mi sooran, mi fotay mi nafira be butaali, noy qima dagan ha maajum na? Hidde en yaha ton pat an ka arti a hokki sadaka kam. Ngam Abu Sa'idul Khudri ka o wi o sanjataako hokkugo zakatul fitri banno annabiijo hokkirta. O sanjata sa'u, o wala haala qima. Muawiya e non kadi fuɗɗi qima, qima kam. Amma kanko, o wi o sottata dow no annabiijo holliri ɓe. Annabiijo yeccay ɓe haala qima. Ay jotta warti masaba Aba Hanifa en ɓe wi'a jaɓan qima. Jottay daga sahaabo en man woɓɓe feere wi ɓe sanjata banno annabiijo holliri ɓe kamɓe kam. To ngam man annabiijo wi on tokkira ngol ɗo, on wartira ngol ha to. On hokka sadaka ha ɗo, on hokka ha to. To ɗiɗo ɗo ko himɓe anndano ɗi, haandi ɓe wi'a ba jotta ka himɓe anndi ɗi. Haala taniku, ɓinngel ma to a danyanaama ɓinngel an man a dunke, a anndi a jeyaaɗo Allah, na sey to a yaari ngel ha goɗɗo. A kulo Allah, to an ma a ƴakkay dibinoore man a waɗana ɓinngel ma man. Yowwa, a waɗana hoore mum. Amma to a anndi an ma wala no a wa'i Abu Jubajaji non non on, to sey a ɗaɓɓita jeyaaɗo Allah kulniiɗo wara waɗana ma. To himɓe annda ɗo man ekkita ɗum. Ngam qurratu aynin, pewri gite, pewri gite ɗo, irum ha maaji ɗo ɗum fuɗɗata ay. Sey ɗo tokki ko annabiijo wi ka daga ngel danyama, ɗume haandi ɓe waɗana ngel, waɗana ngel ɗo man. Ɓaawo ton ɗume haandi tokkina, ɗume haandi, to sey a tawa ɓinngel ummi ɗo ɓooci kadi. Hidde a acca duniya, a annda lalle an ma woodi ko a acci, a ɗon nana belɗum be ɓinngel ma ɗo. Na nde a yi ngel pat a ɗo suni. Hande ngel wuyki, ngel wara ngel ɗo dalla, tawa ngel wara ngel dome. An man be hoore ma, ɓuray a ɓerna a tappa mo tan. Tum takare a waɗata be ɓinngel ma, a doggida be maagel. To sey a numta no a waɗanino ngel taniku, moy a yaari waɗi. To kanjum ɗo sey yimɓe ekkita ɗum, haala to iidi waɗi man canja laaɓi hokka sadaka ɗo, kanjum ma yimɓe ekkita ɗum. Goro. Tuuɗe ɗo man ɗon mara haaje. Amma daga jotta gorojo ɗo, la yusminu wa la yughni min ju'in. Hunde hande rok ɗo, ɓe ɗo ɗaɓɓita kuje belɗum, a yaha a goroje kaɗɗe rok. To na ɓinngel o may umma ɗo yara leɗɗe kaɗɗe ɗo tan. O waɗa ka sorugo ɗe. Mo mawniri dow leɗɗe man, heɓa dibinooje on ko heɓa zamzam ɗo, waɗa. Yowwa, dibinooje ɗo on sunna ma, ɗaɓɓiti dibinooje heɓay sey ɗaɓɓita kadi ɗo man. Amma banda goroje kam. Allah fondu en be sawaba. Halo kadi.